Uroe nyoe mi meutuwah donya, uroe nyoe seumaken canggih donya, uroe nyoe seumaken modern mi meutuwah. Jameun mi meutuwah teuingat lôn masa-masa jameun mi awai uroe jih. Uroe nyoe mi na neu-eu uroe nyoe. Awai mi padé, bijéh padé mi, padé pulo. Umu jih 8 buleuen, na teuingat na jameun. Maka jameun mi umu padé 8 buleuen, keumeukoh sithon sigoe awai. Na teuingat neuh, na teuingat neuh. Na teuingat neuh, jameun. Uroe nyoe mi umu padé ka 2 buleuen siteungoh, 3 buleuen siteungoh umu padé. Bijéh uroe nyoe macam-macam dum, uroe jih na nan bijéh padé pulo. Óh lheueh nyan abéh bijéh padé pulo iteubiet bijéh padé cerang. Óh lheueh bijéh padé cerang iteubiet kakungga. Nyan awai. Uroe nyoe mi ka na bijéh padé MR. MR. Meureuh. Cocok that diboh nan keu ureuëng Aceh, MR, meureuh. Tamah R saboh teuk, meureuh. Nyan lawét nyoe. Lawét nyoe mi umu padé mulai dari jameun 8 buleuen ka na nyang 4 buleuen siteungoh. Dari 4 buleuen siteungoh ka na nyang 2 buleuen siteungoh. Ukeue mi 20 thon ukeue, 20 thon ukeue. Mungken bijéh i rumoh taba u blang, bak rueng roh. Bijéh i rumoh taba u blang, bak rueng roh, ukeue. Nyoe nyang hana peue niat ragu nyan, bak rueng teuroh, bak rueng jeuet koh aju roh. Hai dari 8 buleuen, 4 buleuen siteungoh, dari 4 buleuen siteungoh, 2 buleuen siteungoh, ukeue bak rueng roh. Ukeue. Óh lheueh nyan mi meutuwah uroe nyoe donya seumaken canggih, donya seumaken modern. Uroe jih kon mi masa mak-mak geutanyoe jameun. Geujak tagun bu cok uroe keu ayah tanyoe geupléh capli, geupléh asam. Bak batée nu, batée nupéh. Na teuingat neuh batée nupéh jameun? Na teuingat neuh? Mak lôn mi lhée goe geupeutoe bak batée siuroe. Lhée goe. Meujan-jan mi meutuwah cok uroe. Cok uroe di mak geupéh peue kheun, geupéh alat, geupéh asam. Meujan-jan ié reuôh mak ateueh asam dijoh. Kôb mangat. Hana masalah ié reuôh bak muka, meujan-jan ié reuôh lam geutiek tijeuh lam asam. Maka lam kuah mak jameun hana payah lé boh kapu, kana boh kapu naga lam geutiek mak. Ureuëng agam jameun antai cok uroe dari blang geuwoe rumoh geujak pajoh bu. Uroe nyoe i rumoh geuteubiet keudée. Pakon hana mangat lé masakan ureuëng inong uroe nyoe. Inoe mi meutuwah cok capli, cok bawang, cok asam, peutamong lam blender, dipéh lé blender, diprih. Ha? Pasoe lam peue nyan, peue kheun? Lam blender, peue kheun? Blender, sabab hana salah, na tajwid inan. Lam peue? Lam blender kan? Ipéh lé blender capli dua bukah. Antai tajak u keudée tapajoh sambai lado mi meutuwah, tajak u keudée. Takira peue gob ikhé meuti tanyoe, rupanya doi capli meukumak bak igawa. Nyang gohlom tapeugah ék goe jeuet cék bot, jeuet payah eungkôt. Nyan eu meutuwah, donya uroe nyoe seumaken canggih. Bak lôn ideh mi, bak lôn ideh. Nyan alat-alat peucah beulah mi ka imé lam gampông. Beurakan payah jak u keudée. Bak lôn ideh na Chevrolet ijo, moto Chevrolet ijo. Nyang i dalam tan teupeue tan dum, mangkok, plôk, mok, beulangöng hana teupeue-teupeue tan dum. Nyang gura keuneuk ngon supir hana meuturi. Na beulangöng bak teungoh. Hana meuturi. Beulangöng bak teungoh iduek. Lheueh na lagot hom, tapi sang lagot, tan lagot, tan teupeue. Nyan neukalon mi, donya uroe nyoe seumaken canggih, seumaken modern. Maka mi meutuwah, meunyoe uroe nyoe hana tajok aneuëk, hana tamodali aneuëk deungon ilmu agama Allah, dapat dipastikan aneuëk geutanyoe uroe nyoe akan reuloh, aneuëk geutanyoe uroe nyoe akan rusak bangsa dan generasi. Maka mi meutuwah, meunyoe aneuëk nyang ubit-ubit droeneuh peurunoe ilée rumoh, barô neujok bak teungku. Lôn mi meutuwah jameun teuingat lôn. Yoh masa-masa ubit-ubit lôn jameun mi geupeurunoe lé mak lôn mi. Geupeuingat bak lôn lé mak, geukheun lé mak lôn mi meutuwah, bahwa padub-padub boh nazam jameun geupeurunoe bak aneuëk-aneuëk geutanyoe supaya bék tuwoe. Sira geupéh batée, geupéh batée nupéh, geupéh asam, geupeulagu bak geutanyoe, geupeuingat bak geutanyoe bahwa nazam-nazam Aceh nyan peunteng supaya ileumé peurtama nyang itamong lam até geutanyoe mi meutuwah. Teuingat lôn jameun mi geukheun lé mak lôn. Yang suci menyucikan tujuh bagoe, phon ié laôt, i angén pôt meulomba-lomba. Keudua ié krueng nyang jiplueng di ateueh donya. Keulhèe ié mon, ié meutanom dalam pruet donya. Peuet ié ujeuen nyang jitreun di angkasa. Limong ié embôn nyang jitreun óh malam jula. Nam ié mata ié dalam bumi teupancar u luwa. Tujoh ié salju nyang beuku takalon nyata. Nyan ié nyang suci lagi menyucikan geupeurunoe lé mak lôn jameun mi. Nyan ureuëng awai. Uroe nyoe mi meutuwah. Meunyoe talo geutanyoe mi, aneuëk nyoe icok gob, ipasoe aliran-aliran laén lé gob lam ulée. Maka peunteng that beuet mi meutuwah. Ragu teuh mi meunyoe hana iéleumé agama. Leubeh-leubeh uroe nyoe mi meutuwah. Nyoe alah i Simpang Jaya taduek. Meunyoe seumpat tateubiet keudeh u kota mi, lôn kayém that lôn kalon mi, kareuna lôn ureuëng jak-jak. Lôn kalon mi, watée malam lôn kalon. Aneuëk geutanyoe mi poh 4, 4.30, poh 3, mantong bak keudai kupi diduek dikalon HP simalam beungoh. Reuloh bansa teuh mi ôk. Maté geutanyoe singoh tawoe bak Allah, nanggroe nyoe tapulang bak aneuëk tanyoe. Maté geutanyoe singoh tawoe bak Allah, masjid tapulang bak aneuëk geutanyoe. Meunyoe aneuëk geutanyoe uroe nyoe hana tajaga, ho taneuk ba masjid nyoe ukeue? Ho taneuk ba Simpang Jaya nyoe ukeue? Maka mi meutuwah, neumodali aneuëk deungon iéleumé agama Allah. Meunyoe peureulée seulamat mi meutuwah, meunyoe peureulée bahagia mi meutuwah, neucok aneuëk neuculok dalam peundidikan iéleumé agama Allah. Na peunteng beuet mi. Na peunteng beuet. Nyan neukalon mi, maka neujok aneuëk uroe nyoe bak beuet mi meutuwah, neujok aneuëk uroe nyoe. Watée uroe mi meutuwah, na ayôn aneuëk miet, neupeurunoe bak aneuëk teuh, beulagée mak tanyoe jameun peurunoe geutanyoe, bahwa iéleumé agama nyoe peunteng neuk. Singoh tajok bak beuet neuk meutuwah, intat aneuëk bak teumpat peundidikan iéleumé agama Allah mi meutuwah. Maka mi, nyoe kheueh mi meutuwah nyang peureulée that mi meutuwah untuk tajaga uroe nyoe. Lôn mi beurangkapat mantong lôn jak pidato mi kayém that lôn peugah. Peusan lôn nyang paleng peurtama mi, aneuëk uroe nyoe beuna bak teumpat peundidikan iéleumé agama Allah. Uroe nyoe, teumpat peuseulamat aneuëk, teumpat peuseulamat generasi, kon bak kuliah, kon bak sikula. Teumpat peuseulamat generasi uroe nyoe adalah dalam peundidikan iéleumé agama, lam dayah, bak balée, nyang kheueh nyan teumpat peuseulamat aneuëk-aneuëk geutanyoe. Maka mi meutuwah, neujok aneuëk bak beuet, neujok aneuëk bak teumpat peundidikan iéleumé agama supaya mampu geutanyoe untuk bersaing dengan pemanasan globalisasi. Ka mi meutuwah, woe lom bak sot mi bak teungoh tapeugah geutanyoe bunoe, Rasulullah adalah merupakan tipe suami yang setia. Yang kedua, Nabi geutanyoe mi akhlak cukup mulia. Nabi geutanyoe akhlak geuh cukup mulia. Watée Nabi geutanyoe dikheun lé gob mi, Nabi hana beungéh. Nabi dikheun lé gob beurangkapeue dikheun lé gob, tapi Nabi hana beungéh. Nabi hantom beungéh, Nabi hantom marah. Peureunah geupeugah lam seujarah mi, sidroe Yahudi buta. Sidroe Yahudi buta. Yahudi buta nyoe mi ureuëng inong lam sagoe kota Madinah. Lam sagoe kota Madinah. Bak watée uroe Yahudi buta nyoe cit dikheun keu Nabi sabe. Diteunak Nabi, meukeue teunak Nabi. Meukeue kheun keu Nabi. Dudoe mi meutuwah bak saboh uroe, Nabi Muhammad neulewat rot keu Yahudi nyan mi meutuwah. Bak watée Nabi neulewat rot keu Yahudi nyan mi, Nabi watée seupôt neujok sabe-sabe ruti keu Yahudi nyan. Neupeuab lé Nabi lam babah Yahudi nyan ruti, neupeuab lé bacut cut, neupeuab, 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 neupeuab lam babah, lam babah si Yahudi buta. Bak saboh uroe mi, singkat cerita tapeugah, Nabi Muhammad mi meutuwah. Nabi Muhammad. Bak saboh uroe Nabi Muhammad mi ka neuwoe bak Allah. Ka wafeuet Nabi tanyoe. Geujak Abu Bakar, geujak bi makanan, geujak lanjutkan perjuangan Nabi. Geujak Abu Bakar, geujok ruti nyan, geupeuab ruti nyan lam babah. Lam babah Yahudi. Geupeuab, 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 geupeuab lé Abu Bakar, meurasa Yahudi nyan. Yahudi nyan meurasa. Nyoe soe lé? Rasa that agoe jaroe neuh. Geuseuôt Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq. Man ureuëng baroe nyang makanan keu lôn soe? Nyang jok makanan keu droeneuh hai Yahudi, nyang keuh nyan Muhammad bin Abdullah. Preuek teukeujot Yahudi. Muhammad? Nyoe. Muhammad nyang lôn kheun lé lôn sabe? Nyoe. Nyang kukheun lé lôn sabe-sabe meukeue ngon Muhammad? Nyoe. Berarti lôn beurakan kukheun keu Muhammad meukeue? Nyoe. Man pakon dijok makanan keu lôn? Nyan geutanyong bak Abu Bakar. Muhammad tidak memiliki sifat pendendam. Muhammad memiliki sifat pemaaf. Muhammad itu adalah manusia yang paling mulia. Ikheun lé Yahudi nyan, Bakar, lôn mulai uroe nyoe lôn ikot agama Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Yahudi ngon akhlak Nabi Muhammad. Nyan neukalon Nabi. Nyan Nabi geutanyoe mi meutuwah, bèk hana turi Nabi. Kemudian mi meutuwah, Nabi geutanyoe mi, Nabi Muhammad bin Abdullah. Nabi Muhammad bin Abdullah lahé di kota Mekah bak 12 Rabiul Awal. Nyoe mi ka tapeugah sejarah. Neudeungoe beugöt. Nyoe lôn peugah sejarah lé bacut. Abéh sejarah nyoe tajak woe inoe. Ha? Nabi geutanyoe mi, Nabi geutanyoe Muhammad bin Abdullah lahé di kota Mekah bak 12 Rabiul Awal. Nabi geutanyoe mi umu 4 buleuen lam kandongan ka wafeuet ayah. Bak saboh uroe Abdullah geukheun bak Aminah, "Aminah, gata meunurot lôn kalon kandongan ka rayeuk." Nyan kheun Abdullah, "Nyoe, tabi idin keu lôn Aminah, lôn neuk jak mita nafakah, lôn neuk jak meukat keudeh u nanggroe Madinah." Geukheun lé Aminah, "Alah hai cut bang, bèk neujak, ha jeuet, bèk adoe, payah lôn jak. Meunyoe hana lôn jak mita nafakah, kiban cara tabi bu nyoe keu aneuk geutanyoe singoh." "Alah hai cut bang, hana mangat sagai até lôn, bèk neujak." "Bah lôn jak adoe, insya Allah tameudoa lé gata, mudah-mudahan beugeulindong lôn lé Allah." "Ka kheueh meunyoe meunan hai bang." Beudôh Abdullah singoh uroe mi meutuwah, bungkôh bajèe, beurangkat meninggalkan kota Mekah. Bak watèe meninggalkan kota Mekah nyan mi meutuwah, nyoe mi teungoh lôn peugah seujarah. Neubayangkan laju seujarah nyan seolah-olah na dikeue mata geutanyoe, supaya teuseuntuh até geutanyoe deungon até Nabi Muhammad mi meutuwah. Bak watèe nyan mi, keuluwarga Nabi kon keuluwarga ureuëng kaya mi meutuwah. Beudôh Abdullah geuteubiet dari rumoh, geukalon ateueh Aminah, geupeugisa keue ateueh Aminah, geukalon ateueh kandongan Aminah nyang cukup rayeuk ka mi meutuwah. Geulambaikan tangan lé Abdullah ateueh Aminah, beurangkat Abdullah keudeh u nanggroe Madinah untuk meukat mi meutuwah. Bak watèe Abdullah meukat di nanggroe Madinah, wafeuet Abdullah di nanggroe Madinah. Maka kuburan ayah Nabi di nanggroe Madinah. Dudoe mi meutuwah, umu 4 buleuen Nabi lam kandongan ayah. Ayah Nabi ka wafeuet, Nabi yatim umu 4 buleuen lam kandongan. Bak uroe Senin, suboh 12 Rabiul Awal. Bak malam 12 Rabiul Awal nyan mi, suasana kota Mekah sunyi. Suasana kota Mekah leupie. Suasana kota Mekah sangat tentram dan nyaman bak malam lahé Nabi. Rupanya mi meutuwah, cahaya dari rumoh Nabi tumboh keudeh u langét, meunghayak kota Mekah cahaya. Bak watée nyan geukheun lé Abu Lahab, yaitu paman Nabi, bak lamiet geuh Suhaibah Aslamiyah, "Suhaibah, malam nyoe gata bék tawoe bak lôn." "Pakon tuan?" "Taéh siat ngon adék ipar lôn, Aminah." Abu Lahab mi, Abu Lahab keu Abdullah adoe geuh. Maka Nabi keu Abu Lahab apa geuh? Meunyoe basa kamoe Pidie apa geuh? Meunyoe inoe di Bireuen nyoe ayah wa geuh. Nyan meunan. Dudoe mi meutuwah bak watée nyan geukheun lé Abu Lahab bak Suhaibah, "Suhaibah, bék tawoe u rumoh lôn. Uroe malam nyoe gata tawoe bak Aminah, tajaga Aminah, soe tuoh Aminah malam nyoe kadang meulahirkan." "Oh, gét meunyoe meunan tuan." Geubeudôh geubeurangkat Suhaibah keudeh bak rumoh Bunda Aminah. Bak watée nyan mi meutuwah, suboh Senin, suboh, rab-rab watée suboh mi meutuwah, Nabi geutanyoe lahé keunoe u donya. Lahé Nabi keunoe u donya mi meutuwah bak 12 Rabiul Awal. Ulée meutangah u langét, jaroe meubeuet u ateueh, lahé dalam keuadaan teucrueb, dalam keuadaan teurlungkup mi meutuwah. Peue teuma tanda? Ulée meutangah u langét kutika lahé Nabi, tandanya adalah al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe agama nyang paleng tinggi, Islam nyoe agama nyang paleng mulia, Islam nyoe agama nyang paleng meuhai. Hana agama laén nyang paleng tinggi meulaénkan agama Islam. Jaroe meubeuet u langét meunandakan Allah itu satu, Allah itu esa, Allah nyang maha kuasa. Nabi lahé dalam keuadaan teucrueb meunandakan bahwa umat Nabi Muhammad harus memiliki sifat malu. Nyan adalah seujarah kutika lahé Nabi keunoe u donya. Bak watée Nabi ka lahé keunoe u donya mi meutuwah, Aminah hana geurasa, hana geuthée kutika lahé Nabi keunoe u donya. Suboh nyan mi meutuwah Aminah teungeut. Bak watée Aminah teungeut mi meutuwah, rupanya suboh nyan Nabi ka lahé keunoe u donya mi. Geupeugoe Suhaibah, "Suhaibah, lôn ka lheueh meulahirkan Suhaibah." "Oh ku ya Allah Bunda, apalah arti lôn jak éh sampéng droeneuh Bunda meunyoe ka lheueh meulahirkan neupeugoe lôn?" "Wahai Suhaibah, bék lé lôn peugah gata nyang éh sampéng lôn hana tathée aneuëk lôn lahé. Lôn nyang meulahirkan hana lôn thée kutika aneuëk lôn lahé." Dudoe geuplueng Suhaibah Aslamiyah, geujak keudeh bak rumoh Abu Lahab phon. Geujak keudeh bak rumoh Abu Lahab. Watée ka trok keudeh bak rumoh Abu Lahab, geutok-tok pintoe. "Abu! Abu! Abu eu!" Abu Lahab hántom geuseumayang suboh. Abu Lahab geubeudôh éh poh 11. Nyang keujeuet meunyoe na abu-abu aneuk miet droe nyang beudôh poh 11, bék lé neukira nyang bijéh Abu Lahab awai nyan. Abu Lahab geubeudôh éh poh 11. Geupeugoe lé Suhaibah Aslamiyah suboh. "Abu! Abu eu!" Geutak hék geupeugoe, han ék geupike lé, geucok batée lé Suhaibah Aslamiyah, geupeupo ateueh pintoe. Pam! Geupeupo. Geuteubiet Abu Lahab, "Pat utông rumoh, pat utông rumoh, pat utông rumoh?" "Kon utông rumoh Abu, aneuk keumuen droeneuh ka lahé." "Ka lahé? Peue roh?" "Nyan ju tanyong." Sabab jameun han jeuet lahé aneuk inong. "Peue roh?" Geuseuôt Suhaibah Aslamiyah, "Agam ban saboh Abu." "Ban saboh?" "Saboh agam Abu. Kon tikhan, saboh agam." Dudoe bak watée Abu Lahab jaga suboh, geuteubiet Abu Lahab geukuk. "Beudôh, beudôh, beudôh mandum, beudôh mandum, beudôh mandum. Aneuk keumuen lôn ka lahé, aneuk keumuen lôn ka lahé." Iteupeue that lé ureuëng Abu Lahab sigoe geubeudôh suboh. Lam seumeu udeb nyang keu nyan geubeudôh suboh sigoe. Dudoe mi meutuwah, geukheun lé Abu Lahab, "Ho gata banmandum nyang tinggai sapat ngon lôn, uroe nyoe aneuk keumuen lôn ka lahé. Lôn seunang that até aneuk keumuen lôn ka lahé keunoe u donya. Lôn peugah bak gata, hai bandum ureuëng-ureuëng nyang tinggai ngon lôn, gata bandum sibagai saksi. Uroe nyoe, kareuna seunang até lôn lahé aneuk keumuen lôn keunoe u donya, lôn peumeurdeka lamiet lôn, Suhaibah Aslamiyah." Nyan neukalon Abu Lahab. Sigoe gét-gét ma'o nyan. Nyoe mi teuh gét, ék ta-eu, teuh hana gét pih ék ta-eu. Hai nyan peucit keu awak koh talo unta Nabi nyan, Abu Lahab. Dudoe geuplueng Suhaibah Aslamiyah keudeh bak Abdul Muthalib, kakek Nabi. Malam nyan, kakek Nabi Abdul Muthalib ideh bak Ka'bah. Lôn na lôn kalon mi bak Ka'bah ideh geuduek-duek Abu Thalib geujaga Ka'bah. Sehingga bak watée nyan até geuplueng Suhaibah Aslamiyah, lôn na ukalon geuplueng Suhaibah, hana ukalon, hana kulét sabab ukira peue. Hai meunoe, meunyoe hana that keu peunjara teuceurita, that gura keudroe neuh. Nyoe. Ilôn lôn kalon mi, sabab watée nyan lôn mi hana kuéh malam, kujaga Ka'bah ipanco lé Abraha. Supaya eunteuk meunyoe watée geukuk Abdul Muthalib na lôn inan jaga Ka'bah. Neupatéh nyan? Neupatéh. Meunyoe hana ukalon keu peunjara kuceurita. Cit pike that. Dudoe mi meutuwah geuplueng Suhaibah Aslamiyah keudeh bak Abdul Muthalib, geukheun bak Abdul Muthalib, "Abdul Muthalib! Abdul Muthalib! Cuco droeneuh ka lahé, Abdul Muthalib! Ka lahé? Ka!" Geuplueng Abdul Muthalib keudeh bak rumoh Aminah. Bak watée nyan kheueh mi meutuwah meunandakan Nabi geutanyoe Nabi nyang paleng rayeuk. Nabi Muhammad meurupakan akhlak nyang paleng mulia, rasul pilihan Allah. Watée malam lahé Nabi nyan mi meutuwah, bée kasturi meuhayak kota Meukah, cahya tumoh keudeh u langét, luar biasa malam keulahiran Rasulullah. Dudoe mi meutuwah geuplueng Abdul Muthalib, geucok lé Abdul Muthalib geukheun bak Aminah, "Aminah, pat cuco lôn, lôn neuk kalon, jipat lam ayah lam kama ka lôn bungkôh ngon ija sawak lôn, Muhammad ka lahé keunoe u donya." Dudoe bak watée nyan geucok lé Abdul Muthalib, rô ie mata Abdul Muthalib geuingat keu cuco geuh, ubeuet mantong, tapi ka hana lé ayah. Geutanyong lé Aminah bak Abdul Muthalib, "Ayah, ka lheueh neuboh nan aneuëk lôn, Ayah? Gohlom aneuëk meutuwah, neuboh siat aneuëk nan aneuëk lôn, Ayah?" Rupanya nan Muhammad nyan ka awai neuilham lam lubuk até Abdul Muthalib. Geuboh nama aneuëk Aminah, yaitu deungon nama Muhammad. Peue arti Muhammad? Muhammad artinya asal kata Ahmada, yang dipuji-puji orang. Rupanya Muhammad adalah yang terpuji. Sampai ngon uroe nyoe mi meutuwah, Muhammad mantong dipujoe-pujoe lé gob. Muhammad mantong dipujoe-pujoe lé gob. Muka Nabi Muhammad mi meutuwah ibarat buleuen 15. Muka Nabi Yusuf ibarat buleuen 14. Han saban lagée Teungku Muhammad Aksanul malam nyoe ibarat bulan 30. Mi meutuwah abu ulôn tuan nyang berbahagia. Bak watée nyan mi, neucok lé Abdul Muthalib. Neucok lé Abdul Muthalib geupeutingkue. Geupeutingkue lé Abdul Muthalib geuba keudeh bak Ka'bah. Watée geupeutingkue lé Abdul Muthalib geuba keudeh bak Ka'bah, geupeulingka Ka'bah lé Abdul Muthalib. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani. Masa ban lahé, ya Rasulullah, neujak peutawaf Ka'bah mulia. Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, sira neupeugah, "Salam alaika." Sira neupeugah, "Salam alaika." Nabi ka lahé keunoe u donya. Dudoe geucok lé Abdul Muthalib, geupuwoe keudeh u rumoh bak Aminah bak sot, geupeuduek Nabi Muhammad ateueh gasoe mi meutuwah, Nabi teubalot deungon ija sutra warna ijo mi meutuwah bak watée nyan. Dudoe umi abu nyang berbahagia, Nabi geutanyoe mi beuranjak uroe seumaken uroe, thon deungon thon meugantoe thon, Nabi geutanyoe ka umu, yaitu 2 buleuen mi meutuwah. Bak watée nyan umi, Adat ureuëng-ureuëng kota Meukah mi, aneuëk miet nyang lahé di kota Meukah payah peususu bak gob keudeh u luwa, nyoe adat. Meutuléh lam seujarah nyoe saboh adat mi. Jadi aneuëk miet nyang lahé di kota Meukah nyan payah peususu bak gob. Payah peususu bak gob. Teumasok lôn teumeung lam seujarah mi, lôn seumpat lôn kaji seujarah nyoe mi. Teumasok mi meutuwah, nyang masyhur peususu aneuëk miet bak watée nyan mi dari suku Bani Sa'ad. Lam suku Bani Sa'ad nyan teumasok Halimatu Sa'diyah. Lam suku Bani Sa'ad teumasok Halimatu Sa'diyah, nyang keunyan ibu susu Nabi. Seujarah jih mi meutuwah, Nabi Muhammad neudong dikeue rumoh ngon mak geuh. Nabi tanyoe mi lam tingkue mak geuh. Abdul Muthalib kakek Nabi i sampéng blah rot wie mi meutuwah. Bak watée nyan ummi abu nyang beubahgia, uroe ka seupôt mi, Nabi tanyoe gohlom na soe cok untuk peususu mi meutuwah. Sabab iteupeue Nabi geutanyoe aneuëk yatim, ureuëng fakir miskin mi meutuwah. Dudoe ummi, kareuna Halimatu Sa'diyah ngon suami geuh beunama Haris, bak watée nyan ummi, Halimah geuék keuleudée, keuleudée nyang sakét bacut, han ék plueng. Sehingga teulat trok Halimah keunan u kota Meukah. Aneuëk miet laén bandum kabéh hana lé, kabéh icok lé ureuëng awai trok. Tinggai Nabi ngon Aminah ngon kakek geuh sagai lam tingkue mak geuh bak watée nyan. Sehingga mi meutuwah hana pilihan laén, Halimatu Sa'diyah teutap payah cok Nabi Muhammad, walaupun upah agak ubit bacut kareuna aneuëk yatim ngon fakir miskin mi meutuwah. Dudoe hai mi abu nyang beubahgia, geucok lé Halimatu Sa'diyah geupuwoe keudeh u rumoh. Mukjizat Nabi Muhammad, keu bukti Nabi Muhammad nyoe mi meutuwah ureuëng nyang paleng mulia, bak watée geupeuduek Nabi mi ateueh keuleudée Halimatu Sa'diyah, diplueng keuleudée nyan, Allahumma shalli ala Muhammad, talo keuleudée laén. Diplueng keuleudée nyan mi meutuwah talo keuleudée laén. Watée ka troh keudeh u rumoh Halimatu Sa'diyah, neukalon tanaman-tanaman bandum kabéh ijo. Kaméng-kaméng bandum kabéh tumbon-tumbon. Rumoh mi meutuwah cukup brat ka meusaneut. Watée troh keudeh u rumoh bak Halimatu Sa'diyah mi, geujaga Nabi geutanyoe lé Halimatu Sa'diyah phon seulama 2 thon mi meutuwah. 2 thon Nabi geutanyoe na sajan Halimatu Sa'diyah. Bak watée malam ummi abu nyang beubahgia, nyoe keu bukti mi meutuwah, keu bukti Nabi geutanyoe adalah ureuëng nyang paleng mulia. Geupeugah lah ummi, geupeugah lam seujarah. Nyoe lakée meu'ah, kon haba kuto dan kon haba ulok. Ya Allah, deungon kamoe peugah seujarah keuhidupan Rasulullah droen, ya Allah, lagée nyoe, bék meukureueng rasa peunghormatan kamoe keupada Nabi droen, ya Allah. Lakée meu'ah ummi. Kantong ASI Halimatu Sa'diyah blah rot uneuen agak keusiep, hana ié kheun basa Aceh. Hana fungsi kantong ASI. Nyan geupeugah lam seujarah. Lakée meu'ah, nyoe kon haba kuto. Tapi seujarah payah lôn peugah. Jeuet lôn peugah lé? Jeuet peugah? Nyoe seujarah mi. Bék tuwoe seujarah tanyoe. Bék tuwoe seujarah. Kantong ASI Halimatu Sa'diyah mi blah rot wie agak hana ié. Artinya tidak berfungsi, blah rot uneuen nyang na fungsi. Sehingga bak watée nyan, Halimatu Sa'diyah geutingkue Nabi blah rot noe phon. Contoh, nyoe meunoe contoh. Nyoe contoh mi meutuwah. Nyoe meunoe geutingkue Nabi phon mi. Blah rot uneuen. Watée keuneuk peutoe mi meutuwah, babah Nabi ngon, kiban cara tapeugah lé. Aneuëk miet mantong udeb. Sabab meunoe jih, meunyoe aneuëk miet gohlom teungeut, hana tajak buet tanyoe tuha. Watée keuneuk toe babah Nabi ngon kantong ASI Halimah blah rot uneuen mi, Nabi hana tueng. Hana tueng Nabi, geulakée blah rot wie. Teuingat Halimatu Sa'diyah. Kiban cara si meutuwah nyoe? Ata na kubi, ata hana ilakée. Ata na kubi, ata hana lakée, kiban cara si meutuwah nyoe. Dudoe hai geupike lé Halimatus Sa'diyah, geupeugisa keu ulée. Ulée ka blah rot wie mi, blah rot wie ulée. Watée ulée ka blah rot wie mi meutuwah, rupanya mi meutuwah, deungon izin Allah, bak watée babah Nabi keuneuk tawa ngon, kiban cara tapeugah lé. Cukôp payah. Bak watée karab tawa babah Nabi ngon, payah that. Ah, meunoe aju. Bak watée babah Nabi karab tawa ngon titék-titék ata Halimah, nyang meunan leubeh pasang. Titék-titék pasoe keudroe aju. Bak watée keuneuk tawa babah Nabi ngon titék-titék Halimah, deungon izin Allah mi meutuwah, bék meukureueng peunghormatan kamoe keupada ibu susu Nabi, ya Allah. Hab ibeudôh, meufungsi deungon izin Allah. Padahai mi meutuwah meuthon ka hana fungsi kantong ASI blah rot wie mi meutuwah. Neupeugah dalam kitab Nihayatuz Zain mi meutuwah, peue teuma meutuléh inan. Reuncana Allah keuneuk peuhana fungsi ata Halimatus Sa'diyah, Allah keuneuk keubah saboh nyan saboh sidroe keu Nabi Muhammad. Sangkira Nabi geutanyoe geujieb ata blah rot unun, ka lheueh peureunah ijép gob dum. Meujampu-jampu ngon ata gob. Allah keuneuk keubah keu Nabi geutanyoe saboh sidroe, bék meujampu-jampu ngon ata gob, nyan sidum mulia Nabi tanyoe. Keuneuk keubah saboh sidroe Allah keu Nabi tanyoe, Nabi Muhammad mi meutuwah. Maka geupeufungsi lé Allah kantong ASI blah rot wie mi meutuwah. Dudoe umi abu yang berbahagia, geujak jok pulang Nabi geutanyoe keudeh bak Aminah mi kareuna ka 2 thon. Rupanya, deungon izin Allah, Halimatus Sa'diyah ingin geujaga lom Nabi, sehingga geulakée idin bak Aminah untuk jaga lom Nabi seulama 2 thon mi meutuwah, 2 thon. Sehingga jeuet treuk Nabi Muhammad geujaga lé Halimatus Sa'diyah 4 thon. Kareuna geubi idin 2 thon teuk jeuet keu 4 thon. Bak umu Nabi keu 4 thon mi meutuwah, teujadi saboh keujadian mi meutuwah. Bak saboh uroe, Nabi geutanyoe teungoh maén-maén ngon aneuëk Halimatus Sa'diyah, si Namrah. Maka meunyoe takalon lam seujarah, lam kitab taréh, nyan Abu si Namrah julukan keu linto barô atau suami Halimatus Sa'diyah. Pakon dikheun Abu si Namrah? Kareuna si Namrah aneuëk Halimatus Sa'diyah. Sehingga bak saboh uroe geuceuritakan mi lam taréh, lam seujarah nyan. Bak watée nyan mi, Nabi Muhammad teungoh geumaén-maén ngon si Namrah i likot rumoh. Tiba-tiba mi geukalon lé si Namrah, Nabi Muhammad na soe peuplueng. Na ureuëng nyang beujubah putéh geupakée surban, geucok Nabi geutanyoe, geuuem Nabi geutanyoe, geupeuplueng keudeh yub bak kayée lam uteuen i likot rumoh Halimatus Sa'diyah. Geuplueng Abu si Namrah keudeh, geuplueng si Namrah keudeh bak Halimatus Sa'diyah, geujak peugah, "Mak, mak, pakon neuk, Dek Muhammad, mak, Dek Muhammad, mak, pakon Dek Mat, Dek Mat, mak, na soe peuplueng, mak, soe peuplueng, neu, mak, ilée na soe peuplueng, Dek Mat, mak." Halimatus Sa'diyah teumakot geuh pakon nyan aneuëk gob. Kutakot eunteuk geubayeue ék watée geubloe han ék aneuëk gob. Ka kheueh geujak teuk geujak kalon. Rupanya watée geujak kalon Nabi geutanyoe mi ka teuéh iyup bak keureumaa mi dalam keuadaan leumoh. Pakon? Rupanya bunoe kon nyang peuplueng Nabi geutanyoe adalah malaikat Jibril untuk geuplah dada Nabi, geupeugleh ata nyang kuto-kuto mi meutuwah abu nyang berbahagia. Dudoe mi meutuwah bak watée nyan, geucok lé Halimatus Sa'diyah Nabi Muhammad, geupeuéh keudeh u syong rumoh, geutanyong lé Halimatus Sa'diyah, "Aneuëk pakon, aneuëk pakon?" "Mak, lôn mak lagée na soe peuplueng bunoe bak." "Soe peuplueng?" "Hom mak, hana kutusoe mak, tapi dada lôn mak lagée teusie-sie peudeh meunan mak." Watée kalon lé Halimatus Sa'diyah, dada Nabi lagée hana sapeue-sapeue mi meutuwah. Halimatus Sa'diyah, rupanya keujadian nyan jeuet keu keujadian trauma. Umu 4 thon Nabi neupuwoe bak sot keudeh bak bunda geuh Aminah. Nabi Muhammad mi meutuwah tinggai sajan Bunda Aminah seulama 2 thon, mulai dari umu 4 thon sampai keu 6 thon, nyoe adalah tinggai sajan Bunda Aminah. Bak watée nyan ummi abu nyang berbahagia, bak umu Nabi keu 6 thon, mantong ék deungoe mi seujarah? Mantong ék deungoe? Mantong. Umu Nabi keu 6 thon ummi abu nyang berbahagia. Bak watée nyan ummi, umu Nabi keu 6 thon, teujadi saboh keujadian nyang cukup menyedihkan ateueh jiwa Nabi mi. Saboh keujadian nyang cukup menyedihkan ateueh jiwa Nabi mi meutuwah. Peue teuma keujadian? Adat ureuëng-ureuëng kota Meukah mi, watée uroe watée beungoh, ureuëng-ureuëng agam nyang na-na bak gampông-gampông, bak desa-desa, watée beungoh teubiet u kota bandum ureuëng agam untuk jak peutupah-tupah beuet kota, jak peutupah-tupah beuet barang di kota, jak keureuja lah u kota. Nyan adat ureuëng kota Meukah. Bak saboh uroe mi, Nabi Muhammad teungoh maén-maén ngon ngon geuh. Teungoh maén-maén ngon ngon geuh bak padang, bak lapangan lah meunyoe istilah geutanyoe inoe. Bak watée Nabi teungoh maén-maén ngon ngon geuh bak lapangan, bak padang-padang pasir bak watée nyan mi, seupôt uroe, rupanya geuwoe ubena ureuëng-ureuëng agam nyang jak dari desa bunoe u kota, seupôt ka geuwoe u gampông. Jak meurumpok ngon aneuk, jak meurumpok ngon peurumoh, nyoe istilah geutanyoe. Nabi bak lapangan bunoe teungoh maén-maén ngon ngon geuh, teungoh geuplueng-plueng ngon sahabat-sahabat geuh bak watée nyan. Dudoe ummi abu nyang berbahagia, bak watée sahabat-sahabat Nabi mandum neukalon hawa ayah ka abéh iwoe dari kota mi untuk jak keunoe u desa, ka abéh geuwoe bandum. Ubena sahabat-sahabat Nabi bandum jiplueng di muawa ngon ayah. Digrob cong ayah, kareuna bandum sahabat Nabi na ayah. Nabi teudong sidroe iyeuek bak keureumaa hana soe kalon mi meutuwah. Bak watée nyan ummi abu nyang berbahagia, geukalon lé Nabi bandum ngon-ngon Nabi, ayah-ayah Nabi, ayah-ayah ngon Nabi, bandum meucanda-canda ria ngon aneuk. Sahabat-sahabat Nabi bandum ditijik ata ayah tijik, diwa ayah, dicom ayah, diék cungkok ayah, dimeukhém-khém ngon ayah, dimeucanda-canda gurau ngon ayah. Awaknyan bandum na ayah, sahabat Nabi bandum na ayah. Nabi teudong sidroe iyeuek bak keureumaa hana soe kalon mi meutuwah. Jaroe Nabi meusindeue ateueh bak keureumaa, seuakan-akan Nabi meubayang na ayah padahai hana. Seumpat teuseureh lam até Nabi, lam até Nabi geutanyoe Muhammad, "Ya Allah, ho ayah lôn hana lagoe hi ayah lôn lam kawan, ya Allah. Peu kheueh lôn hana ayah?" Seumpat teuseureh lam até Nabi. Bak watée nyan Nabi neukalon bandum sahabat Nabi bandum ka diwoe-woe ngon ayah watée seupôt. Bulut bajée Nabi ummi, sampoe bulut bajée Nabi kareuna ro deungon ie mata Nabi. Neuwoe Nabi keudeh u rumoh watée seupôt, neukalon lé Aminah wajah aneuk, yaitu Muhammad. Bulut bajée, ie mata ditreun, mata keumong, hi ureuëng ban lheueh klik mi meutuwah. Geutanyong lé Bunda Aminah, "Aneuk Muhammad, gata aneuk bijéh mata jantong boh até lôn aneuk. Soe poh gata aneuk? Soe dot gata aneuk? Sampoe seupôt nyoe aneuk payah taklik, payah tamong aneuk meutuwah. Soe dot gata aneuk?" Dudoe geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Mak, lôn mak hana soe poh mak. Lôn mak hana soe dot mak. Ceurita nyoe mi meutuwah, lôn tieb mulod lôn peugah ceurita nyoe mi. Hai theun lé dada lôn mi. Weueh that mi ceurita nyoe mi meutuwah. Ngon até nyang ikhlas mi meutuwah. Neudeungoe ngon rasa keuimanan keupada Allah mi meutuwah. Neudeungoe ngon rasa kasih sayang keu Nabi mi. Lôn mi, 2 thon ka mi lôn peugah ceurita nyoe sabe lam dakwah, tieb malam karab rhom klik mi meutuwah." Bak watée nyan geujaweueb lé Nabi Muhammad bak Bunda Aminah, "Mak, lôn mak hana soe poh mak. Lôn mak hana soe dot, mak. Lôn mak hana soe poh dan hana soe dot, mak. Pakon teuma aneuk gata taklik aneuk meutuwah, mak? Lôn mak, bunoe mak kon. Lôn kalon mak bak lapangan mak. Bandum ngon-ngon lôn mak na ayah mak. Bandum sahabat-sahabat lôn mak dimeurumpok ngon ayah mak. Mak, peu kheueh lôn mak hana ayah mak? Peu kheueh lôn mak mantong ayah lôn mak? Pakon mak ayah lôn mak han saban ngon ayah gob mak? Mak, neujaweueb mak peurtanyaan lôn mak. Neupet mata Aminah, teuseungkak dada Aminah, hana geuteuoh jaweueb nyan peurtanyaan aneuk mi meutuwah. Dudoe bak watée nyan geutanyong lé Nabi, "Mak, peu kheueh mak mantong na ayah lôn mak? Mantong mak ayah lôn mak?" Geupet mata Aminah, geujaweueb bak Nabi Muhammad, "Mantong aneuk, mantong aneuk, mantong aneuk." Watée geupet mata Aminah, geujaweueb, "Mantong aneuk." Teubayang bak mata Aminah wajah Abdullah bak watée geulambaikan tangan uroe teurakhir keuneuk beurangkat jak meukat keudeh u nanggroe Madinah. Maken ro ie mata Aminah teuingat keu Abdullah. Dudoe geutanyong lé Nabi, "Mak, pat mak ayah lôn mak? Pakon mak ayah hantom peureunah geuwoe neuk meurumpok ngon lôn mak? Pat mak ayah lôn mak? Pat mak ayah lôn mak? Neupeugah mak, pat ayah lôn?" Geujaweueb lé Bunda Aminah, "Aneuk, ayah gata aneuk di Madinah aneuk meutuwah. Geupreh gata aneuk seulama 6 thon aneuk di Madinah aneuk. Geupreh gata aneuk 6 thon di Madinah aneuk meutuwah." "Mak, pajan mak neuba lôn jak meurumpok ngon ayah mak? Pajan mak neuba lôn untuk jak meurumpok ngon ayah mak?" "Aneuk, singoh tajak aneuk, tajak meurumpok ngon ayah aneuk meutuwah." Dudoe mi meutuwah, Nabi Muhammad geupeutamong u dalam lé Ummu Aiman lamiet nyang geukeubah lé ayah. Geuseumanoe geutanyoe singoh uroe mi meutuwah, ban beungoh Nabi geupeusok bajée lé Aminah, geusigot ôk Nabi lé Aminah, lheueh geupeumanoe mi meutuwah, dudoe geubeurangkat untuk jak kalon di nanggroe Madinah. Singkat cerita mi meutuwah, dalam peurjalanan nyan kheueh mi meutuwah, geutanyong lé Nabi Muhammad bak Aminah, "Mak, lôn mak na payah lôn peugah mak, nan lôn soe mak bak ayah mak? Na payah lôn peugah mak, nan lôn kadang bak ayah hana geuturi lôn mak." "Hana peue aneuk, ayah geuturi gata aneuk." Meubayang lam pikeran Muhammad mi meutuwah, Abdullah mantong udeb di nanggroe Madinah, umu Nabi 6 thon mi meutuwah. Neubayangkan laju mi, 6 thon mi meutuwah aneuk miet, mantong meubayang ureuëng syik mantong udeb di nanggroe Madinah. Neubayangkan laju, kiban trok u Madinah eunteuk, nyang geukalon adalah batée nisan nyang na bak kuburan mi meutuwah. Dudoe beurangkat teuk aju keudeh u Madinah. Mantong geutanyong lé Nabi Muhammad reuncana keuneuk peugét peurkeunalan ngon ayah geuh, "Mak, kadang mak ayah hana geuturi lôn mak. Lôn peugah aju mak jeuet nan lôn Muhammad, lôn aneuk droeneuh ayah, lôn peugah aju mak jeuet." "Hana peue aneuk, hana peue aneuk, bék tapeugah aneuk, geuturi gata lé ayah aneuk, geuturi aneuk gata lé ayah." Dudoe mi meutuwah. Geuceuritakan dalam riwayat, dalam seujarah mi meutuwah. Nyoe malam nyoe seujarah tok-tok lôn peugah mi. Geuceuritakan dalam seujarah, 10 meter teuk mi rab toe kuburan ayah Nabi ngon teumpat dong Nabi ngon mak geuh. 10 meter teuk rab toe mi meutuwah. Tuboh Nabi ngon tuboh mak Nabi deungon kuburan ayah Nabi mi meutuwah geucok jaroe uneun Aminah geumat bak ulée Nabi. Geugeusuek bak ulée Nabi, "Aneuk meutuwah, gata aneuk-aneuk nyang paleng mulia. Gata aneuk-aneuk nyang paleng mulia aneuk. Gata aneuk ka jroh aneuk meutuwah. Gata aneuk-aneuk lôn saboh-saboh na aneuk meutuwah. Aneuk meutuwah, ayah gata aneuk ka wafeuet woe bak Allah. Gata aneuk ka yatim aneuk meutuwah. Ayah gata aneuk ka awai neupeulikot donya neutinggalkan geutanyoe aneuk." Geuklik Nabi Muhammad mi meutuwah, beuneukeun meubayang ayah geuh mantong udeb, geukheun bak mak, "Mak, pakon mak ayah lôn mak han saban ngon ayah gob mak? Pakon mak ayah awai that geujak neukeubah lôn mak? Lôn barô keuneuk kalon muka ayah mak. Lôn barô keuneuk kalon wajah ayah mak. Lôn barô keuneuk kalon mak. Lôn barô keuneuk kalon mak wajah ayah mak. Pakon mak ayah awai that geutinggalkan lôn mak?" Aneuk meutuwah, umu gata 4 buleuen lam kandongan lôn, aneuk. Ayah gata geulakée idin bak lôn, aneuk, untuk meukat keunoe u nanggroe nyoe, aneuk meutuwah. Rupanya, aneuk, izin Allah. Ayah gata sakét woe bak Allah, aneuk meutuwah. Ayah gata sakét di nanggroe nyoe, aneuk. Lôn han seumpat lôn hiroe ayah gata, aneuk. Lôn han seumpat lôn peungon ayah gata, aneuk. Lôn han seumpat lôn sayang, han seumpat lôn hiroe ayah gata, han seumpat lôn peutimang ayah gata. Kutika ayah gata sakét, aneuk meutuwah, kareuna gata na lam kandongan lôn, aneuk meutuwah. Aneuk meutuwah, bék lé taklik, aneuk. Bék lé taklik, aneuk. Gata aneuk ka yatim. Gata aneuk ka mulia, aneuk, lam pandangan Allah, aneuk. Nabi Muhammad mi meutuwah mantong rindu keuneuk kalon ayah, mantong sayang keupada ayah. 6 thon mi aneuk miet hana iteumeung kalon ayah. Geuplueng Nabi geutanyoe, neucrueb ateueh kuburan ayah, neuceuritakan lam riwayat, "Ayah, pakon ayah awai neubeurangkat neukeubah lôn, ayah? Ayah, lôn cukôp rindu keu droeneuh, ayah. Lôn keuneuk kalon wajah droeneuh, ayah. Bandum ngon lôn na ayah, pakon lôn hana ayah? Ayah awai that neukeubah lôn, ayah. Ayah, pakon ayah awai that neukeubah lôn, ayah? Ayah, pakon hana saban ngon ayah gob, ayah?" Maken teuga geuklik Nabi meutuwah, geupeugah lam riwayat mi, geutarek jaroe Nabi lé Aminah mi meutuwah. Ureuëng syiek inong tanyoe mi, mak tanyoe, mak Aminah, han sanggôp neukalon Nabi geuklik lagée nyan rayeuk bak kuburan ayah. Seorang ibu tidak sanggup melihat anaknya menangis. Geutarek jaroe Nabi mi meutuwah, geupeugisa keu arah kota Makkah. Walaupun ka jiôh 10 meter meugisa keu arah kota Makkah, muka ngon dada Nabi mantong meupaleng arah kuburan ayah Nabi. Seumpat geukheun lé Nabi, geulambaikan tangan lé Nabi, "Ayah, Muhammad lakée idin ayah neuk beurangkat, ayah neujak lakée idin ayah. Ayah, ayah meudoá keu lôn ayah, supaya lôn sanggôp lôn jaga mak ayah. Ayah, kapan-kapan lôn jak lom keunoe ayah. Lôn mantong rindu ayah. Lôn mantong sayang keu droeneuh ayah. Lôn mantong sayang dan cinta keu droeneuh ayah. Seulamat tinggal ayah. Lôn lakée idin ayah. Bi idin ayah keu Muhammad ayah." Geubeudôh Nabi ngon mak arah keudeh u kota Meukah. Bak watée nyan mi meutuwah, dalam peurjalanan mi meutuwah, ie mata sabe ditreun Nabi Muhammad teuingat keu ayah. Han geuteumeung kalon ayah, hana geuteumeung hiroe ayah, hana geuteumeung kalon kiban wajah ayah. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia. Antara Madinah deungon kota Meukah, na saboh gampông beunama Nanggroe Abwa. Abwa adalah saboh gampông nyang dihapit antara dua kota besar. Meunyoe tajak dari arah Madinah, sigohlom trok u Meukah na gampông nan Abwa. Meunyoe tajak dari arah Meukah u Madinah, sigohlom trok Madinah na gampông beunama Nanggroe Abwa. Bak watée nyan umi abu nyang berbahagia, neuceuritakan dalam seujarah, lam riwayat umi meutuwah, Aminah nafah ka paneuk, Aminah ka leumoh, Aminah ka hék, Aminah ka mulai sakét badan, reubah Aminah lam lumueng lamiet nyang neukeubah lé ayah beunama Ummu Aiman. Ie mata geuteupeue ayah ka hana lé ka neuwoe bak Allah, gohlom tho mak ka reubah sakét lam lumueng Ummu Aiman, ummu Nabi, 6 thon mi meutuwah. Ubé nan rayeuk beuban nyang geurasakan lé Nabi, dua orang tuanya ikut pergi dalam waktu yang sama. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia. Reubah Aminah lam lumueng Ummu Aiman, nafah Aminah ka paneuk, Muhammad ie mata ka rôk, uroe ka maken seupôt mi meutuwah. Aminah neutôb mata, Aminah neupet mata, Aminah woe bak Allah. Neupeugah lam riwayat ummi lam seujarah, seumpat neupeutoe dhoe Nabi neupeuteupeh ngon dhoe mak geuh. Geukheun bak mak geuh, "Mak, pakon mak awai that neujak neukeubah lôn, mak? Lôn mak gohlom seumpat lôn peubahgia droeneuh, mak. Uroe nyoe mak lôn teupeue ayah hana lé ka neuwoe bak Allah, mak. Pakon droeneuh jak neutinggalkan lôn, mak? Mak, lôn hana saboh na lé, mak. Lôn mak hana saboh na lé, mak. Hana lé ureuëng nyang sayang keu lôn, mak. Hana lé, mak, ureuëng nyang cinta keu lôn, mak. Bék neujak, mak. Bék neujak, mak. Bunoe watée tajak tanyoe, mak, lhée tajak. Pakon watée tawoe tinggai dua teuh? Tinggai dua lôn ngon Ummu Aiman, mak. Pakon mak awai that neukeubah lôn, mak?" Dhoe Nabi teupeh ngon dhoe mak, neuklik Nabi bak muka mak geuh mi meutuwah. Rupanya wafeuet Aminah, umu Nabi keu-6 thon, geuwoe jak ziarah bak kuburan ayah, meuninggai wafeuet Aminah di nanggroe Abwa. Lôn mi meutuwah meurasakan ata nyan. Lôn ék lôn bayang mi, maka rôk ie mata watée lôn ceurita. Barô geuteupeue mi meutuwah lam uroe nyan ayah rupanya hana lé ka neuwoe bak Allah. Aneuëk miet mi meutuwah 6 thon. Uroe nyan pula seupôt uroe, mak keumbali meuhadab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe kheueh ureuëng nyang teungoh taperingati malam nyoe mi meutuwah. Nyoe kheueh ureuëng nyang rela taduek teungoh malam. Tadeungoe seujarah beuliau, tadeungoe seujarah kisah peurjalanan beuliau, sanggup rela geutanyoe, bahkan wajar geutanyoe mi meutuwah taduek keunoe, yeh ureuëng nyang paleng mulia, rayeuk that beuban sidroe geuh geutanggong lé Nabi Muhammad mi meutuwah. Kisah peurjalanan Nabi Muhammad, han ék mi meutuwah tabuktikan deungon apapun. Uroe nyan pula, barô geuwoe jak kalon ayah, uroe nyan pula wafeuet mak keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Geuseumiyueb Aminah di nanggroe Abwa, geupo Nabi geutanyoe lé Ummu Aiman, geujok Nabi geutanyoe bak Abdul Muthalib, kakek Nabi. Keujadian nyan teujadi mi meutuwah bak umu Nabi keu-6 thon. Dudoe mi meutuwah, singkat ceurita tapeugah seujarah, bak watée nyan kheueh tinggai Nabi ngon Abdul Muthalib kakek Nabi seulama 2 thon. Mulai dari 6 thon sampai 8 thon, Nabi tinggai ngon Abdul Muthalib kakek Nabi. Bak umu Nabi keu-8 thon Abdul Muthalib keumbali keupada Allah. Sakét Abdul Muthalib keumbali keupada Allah. Bak watée sakét Abdul Muthalib, Abdul Muthalib keumbali keupada Allah lam pangkuan Muhammad bin Abdullah. Bak watée nyan pula beupindahlah asuhan dari kakek Nabi Abdul Muthalib, beupindah asuhan geujaga Nabi geutanyoe lé paman Nabi, yaitu Abu Thalib. Tinggai Nabi sajan Abu Thalib, mulai 8 thon Nabi tinggai sajan Abu Thalib, sampai 25 thon Nabi tinggai sajan Abu Thalib. 25 thon Nabi geupeukawen deungon Khadijah binti Khuwailid. Watée Nabi geupeukawen ngon Khadijah binti Khuwailid mi meutuwah, bak watée nyan kheueh ummi abu nyang beubahgia, Khadijah galak keu Nabi mi meutuwah. Khadijah galak keu Nabi, pat galak Khadijah keu Nabi? Khadijah mi meutuwah galak keu Nabi bak akhlak, galak keu Nabi mi meutuwah bak akhlak cukup that gét. Gét that akhlak Nabi mi meutuwah. Akhlak Nabi geutanyoe mi sopan santun. Nyang ata gét nyan hak droe geucok, hak gob han geucok. Bahkan geupeugah lam seujarah mi, Nabi Muhammad geujak meukat ngon sidroe hamba suruhan Khadijah, ngon meukat Nabi, rakan meukat Nabi, Maisarah. Nabi geumeukat ngon Maisarah. Maisarah ureuëng agam nyan, kon ureuëng inong, bék bayang-bayang laén treuk. Maisarah ureuëng agam, kon ureuëng inong. Bék treuk neujak pike droe, oh, meunyoe meunan Nabi geumeukat ngon ureuëng inong baroe jih. Kon, Maisarah ureuëng agam. Maisarah meutuwah ureuëng agam. Rupanya mi meutuwah, bak watée Nabi Muhammad ka troh giliran teurimong gaji, teurimong upah meukat bak Khadijah, Khadijah reuncana tamah upah Nabi kareuna akai gét, ureuëng jujur. Geukheun lé Nabi, "Khadijah, hak lôn mantong neubi, lôn bék neubi leubeh. Saya tidak suka menerima yang lebih, saya lebih suka menerima upah yang sudah terjadi dalam akad." Nyan Nabi. Nabi geutanyoe ata leubeh han geutueng, tanyoe laén na lom. Nyan tanyoe. Tapi geutanyoe, Nabi geutanyoe mi ata leubeh geujok lé Aminah han geutueng. Nyan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 25 thon Nabi meukawen deungon Siti Khadijah. 25 thon pula mi meutuwah. Umu Nabi 35 thon mi mempersatukan bangsa. Kiban muphom umu 35 thon Nabi mempersatukan bangsa? Meutuléh lam seujarah, dalam kitab tarikh meutuléh bahwa bak saboh uroe teujadi banjir bandang besar di nanggroe Meukah. Nyoe keuh inoe iduek bahwa bukti bijaksana that Nabi sibagai peumimpin bak watée nyan mi, padahai gohlom jeuet keu peumimpin mi meutuwah. Tapi ciri-ciri peumimpin ka deuh bak Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak watée nyan mi meutuwah Ka'bah ka abéh anco, Hajarul Aswad ka abéh reuloh, hana teupat lé mi meutuwah. Dudoe mi meutuwah bak watée nyan ummi, Nabi Muhammad mempersatukan bangsa. Icok keusimpulan lé awak kafir Quraisy nyang beurhak meuletakkan Hajar Aswad nyoe bak teumpat droe, ureuëng nyang paleng awai tamong singoh suboh rot pintoe masjid blah rot uneuen. Nabi hana teupeue na peuraturan nyan. Nabi ku awai geujak u masjid. Rupanya nyang phon tamong adalah Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipeujok buet nyan bak Nabi Muhammad, Nabi geuteupeue bahwa nyoe keuseumpatan lôn untuk mempersatukan bék na lé peurmusuhan. Geucok guleueng surban Nabi mi, neupeuduek batée nyan bak teungoh-teungoh, ulée-ulée ija nyan geuyue mat bak keupala-keupala suku nyang na bak watée nyan mi. Meunandakan bahwa bék tampake-pake, bék karu-karu, mari tapeugét nanggroe nyoe beusama-sama. Nyan mi meutuwah natijah nyang neukeubah lé Nabi keupada umat bahwa bék cre-bre lé, bék karu lé, bék mpake-pake lé, peugét nanggroe beusama-sama. Tapeugét gampông beusama-sama, tapeugét agama seucara beursamaan. Pajan nyan teujadi? Umu 35 thon Nabi. Umu Nabi 40 thon Nabi neuangkat meunjadi rasul. Umu 40 thon mi meutuwah Nabi meuneurima wahyu nyang peurtama, yaitu surah Al-Alaq, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nyan umu 40 thon Nabi cok wahyu nyang phon. Umu 40 thon Nabi neuangkat meunjadi rasul, umu 60 thon mi meutuwah Nabi, umu 63 thon Nabi sakét, umu 63 thon 4 uroe Nabi keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang beubahgia. Malam nyoe mi meutuwah, dari Pidie lôn tuan jak keunoe mi, lôn keubah saboh peusan dan keusan keupada ureuëng gampông Simpang Jaya. Teukeudi kadang malam nyoe mi meutuwah, teurakhir kadang meurumpok ngon lôn. Kadang lheueh lôn dakwah sinoe malam nyoe mi hana meurumpok lé geutanyoe mi. Bék tuwoe, saboh lôn keubah wasiet keu ureuëng gampông Simpang Jaya nyoe. Neuingat beugét haba lôn umi. Malam nyoe mi meutuwah, nyang tapeugah nyoe adalah akhlak Rasulullah. Nyang taceurita nyoe adalah akhlak Nabi Muhammad. Nyang tapeugah nyoe adalah ureuëng nyang paleng mulia mi meutuwah. Tapi malam nyoe nyang tadeungoe hanyalah ceurita, nyang tadeungoe hanyalah riwayat, Nyang tadeungoe hanyalah kisah Nabi Muhammad berpindah alam, bukan, hanjeuet takheun meuninggai keu Nabi. Nabi berpindah alam, Nabi wafeuet, Nabi keumbali keupada Allah. Tapi mi meutuwah, Nabi neukeubah saboh wasiat, saboh titipan. Di antara le-lenya titipan Nabi, lôn saboh mantong lôn keubah malam nyoe. Nabi pernah neukheun lam saboh hadis, "Talabul ilma faridatun ala kulli muslimin wal muslimat." Tuntut ilmu agama merupakan sebuah kewajiban bagi muslim laki-laki dan muslim perempuan. Lôn tanyong bak umi, bak ayah, pengunjung dakwah di Gampông Simpang Jaya nyoe. Umi, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Na hawa meurumpok ngon Nabi? Na galak geutanyoe meusapat ngon Nabi lam syeuruga? Na galak geutanyoe taneuk kalon kiban wajah Rasulullah? Mi meutuwah, agama nyang ka geuba lé Nabi neujaga beugét, mi meutuwah. Neujaga beugét agama nyang ka geuba lé Nabi. Beuet, mi meutuwah, peunteng that neujak beuet, mi. Aneuk uroe nyoe nyang kana bak droeneuh sineuk dua, mi meutuwah, neujok bak teumpat beuet, mi, pakon ngak mulia neuh, ngak bahagia neuh keutika neuwoe bak Allah. Lôn, mi meutuwah, nyoe kheueh wasiat bacut nyang lôn keubah bak droeneuh. Meunyoe keu iéleumé mi lôn hana, meunyoe keu carông lôn cit ka tan, mi meutuwah. Teuma na lôn baca sagai bacut seujarah, maka lôn tuoh peugah, mi meutuwah. Tapi nyoe kheueh bacut barang titipan lôn sampaikan keu droeneuh, mi. Beurangkapat mantong lôn jak pidato, Abu. Jeuet neukalon bak video, mi, beurangkapat mantong lôn jak pidato. Akhé haba watée karab abéh, mi, teutab lôn keubah wasiet bacut keu droeneuh, mi. Meunyoe peureulée bahagia donya akhirat, mi meutuwah, meunyoe peureulée bahagia kutika taéh lam kuburan, mi meutuwah, bandum geutanyoe akan maté singoh tawoe bak Allah. Bandum geutanyoe akan troh watée singoh keumbali keupada Allah. Meunyoe peureulée bahagia kutika taéh lam kuburan, aneuk uroe nyoe nyang ka geujok lé Allah bak geutanyoe, neucok, mi meutuwah, neujok bak peundidikan iéleumé agama Allah. Nyang seumanoe geutanyoe singoh kutika tawoe bak Allah, nyang dong imum tanyoe singoh kutika tawoe bak Allah, nyang seumiyueb geutanyoe singoh kutika tawoe bak Allah, nyang meudoa keupada geutanyoe singoh kutika tawoe bak Allah, hana dimeudoa lé gob, hana dimeudoa lé aneuk nyang tajok bak sikula, hana dimeudoa lé aneuk nyang ka tajok bak teumpat-teumpat nyang laén. Nyang paleng meuhai dimeudoa lé aneuk nyang ka peureunah tajok bak teumpat peundidikan ilmu agama. Lôn tanyong bak umi, umi, na peureulée bahagia kutika tawoe bak Allah? Na peureulée bahagia kutika tawoe bak Allah? Doa aneuk nyang saleh, mi meutuwah, salah satu kuncinya bahagia kutika tawoe bak Allah. Ci neubayangkan ju siat, mi. Meunyoe cinta keu Nabi tanyoe, aneuk tatem jok bak beuet, droe teuh na tajak beuet, hana jahil tanyoe teuhadab ilmu agama Allah. Ban ka maté tawoe bak Allah, mi meutuwah. Jameun, mi, watée beuet aneuk tanyoe nyang seumanoe aneuk teuh, ci neubayangkan, neupet mata neubayangkan laju. Watée ubeuet tanyoe nyang seumanoe aneuk, watée ubeuet tanyoe nyang rhah ék aneuk teuh, mi meutuwah. Aneuk geutanyoe sikureueng buleuen diduek lam pruet geutanyoe, mi meutuwah. Bak watée lahé keunoe u donya 2 thon tapeususui, mi meutuwah. Watée ka rayeuk bacut taseumanoe, tapeusigot ôk, tapakèk beudak, tapeusôk bajée, intat bak sikula, 6 thon taintat bak SD, 3 thon taintat bak SMP, 3 thon taintat bak SMA. Watée ka rayeuk bacut, mi meutuwah, tacok taculok lam dayah. Adakala lé SD aju taculok lam dayah, lé SMP taculok lam pesantren, sigohlom SMA pun taculok lam dayah. Maté tanyoe, mi meutuwah, tawoe bak Allah. Umur itu tidak ada yang tahu. Maté pasti, dan maté nyan akan troh watée kutika tawoe bak Allah, mi meutuwah. Teukeudi maté tanyoe malam nyoe, mi meutuwah, aneuk nyang ka peureunah tajok bak dayah, aneuk nyang ka peureunah tajok bak teumpat bak beuet, nyoe kheueh aneuk nyoe nyang dimoe deumlakée bak Allah, dimohon bak Allah, neumeudoa bak Allah, heundak sudi kiranya mak lôn nyang ka hana lé, ya Allah, neuteumpatkan mak lôn, ya Allah, bak teumpat nyang jroh, ya Allah. Tempatkan mak lôn, ya Allah, bak teumpat nyang paleng mulia, ya Allah. Mak lôn, ya Allah, ureuëng nyang paleng beureuharga lam udeb lôn, ya Allah. Nyan doa nyan iteubiet bak lisan aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Sigoe teuk lôn ulang, doa nyan iteubiet bak lisan aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Aneuëk nyang saleh, tanyoe ka maté tawoe bak Allah mi. Tanyoe hana lé, ka meuninggai, ka taéh lam kuburan. Nyang tapreh-preh adalah doa nyang dibaca lé aneuëk nyang saleh. Aneuëk nyang saleh kheueh nyang sabe seutia dikirém pahala Yasin, dikirém pahala Samadiyah, dikirém pahala doa nyang dibaca tieb-tieb kutika keupada geutanyoe. Nyoe meunoe mi jaroe aneuëk saleh dimeulakée bak Allah, dirôk ie mata dimohon bak Allah, "Ya Allah, ureuëng syiek lôn, ya Allah. Sangkira kon kareuna ureuëng syiek lôn, ya Allah, lôn han lahé keunoe u donya nyoe, ya Allah. Sangkira kon kareuna hék mak lôn, ya Allah, bak geupeurtarohkan nyawöng geupeulahé lôn keunoe lam donya nyoe, ya Allah. Rela nyawöng bak ujong ôk diduek, ya Allah. Rela mak lôn, ya Allah, neupeuseulamat lôn ngon nyawöng droeneuh, ya Allah. Ya Allah, mak lôn, ya Allah, meurupakan ureuëng nyang paleng mulia bagi udeb lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn, ya Allah, bak teumpat nyoe, ya Allah, lôn mohon bak droeneuh, ya Allah. Bak teumpat nyang paleng meuhai nyoe, ya Allah, lôn meulakée bak droeneuh, ya Allah. Neubi, ya Allah, mak lôn beujiôh siksa kubu, ya Allah. Neubi, ya Allah, ayah lôn beujiôh siksa kubu, ya Allah. Neujaga mak lôn, ya Allah. Neupeujeuet, ya Allah, kuburan mak lôn, ya Allah, sebagai keubon daripada keubon syeuruga, ya Allah. Bék neupeujeuet kuburan mak lôn, ya Allah. Bék neupeujeuet kuburan mak lôn, ya Allah, sebagai lubang, ya Allah, lubang daripada api neuraka, ya Allah. Bék, ya Allah, neupiléh, ya Allah, mak lôn, ya Allah, ayah lôn, ya Allah, sebagai peunghuni syeuruga droeneuh, ya Allah." Doa nyan mi meutuwah hana lisan aneuëk nyang tuwoe keu geutanyoe, doa nyan mi meutuwah mustahil iteubiet bak babah, bak aneuëk-aneuëk nyang hantom peureunah tajok bak beuet, doa nyan teutab iteubiet bak lisan aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Sigoe teuk lôn ulang mi, ngat gét ingat, nyan wasiet lôn keu droeneuh mi, doa nyan iteubiet bak lisan, bak aneuëk-aneuëk nyang na iéleumé agama Allah. Mulia that keutika tawoe bak Allah, aneuëk nyang saleh na takeubah lam donya, nyang paleng peunteng tajok aneuëk bak beuet, droe teuh na tajak beuet, ayah na neujak beuet, artinya kita cinta kepada Nabi Muhammad. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia, nyan adalah wasiet beutingat sabe ho nyang neujak mi meutuwah. Kareuna lôn hana peue lôn keubah peulaén, supaya na makna dakwah geutanyoe malam nyoe, nyan kheueh nyan peusan lôn keubah keu droeneuh mi meutuwah. Mudah-mudahan beutingat sabe, beutingat keu lôn nyang sampaikan, doa keu lôn umi meutuwah, beu Allah peuseulamat iman geutanyoe ban bandum, lagée malam nyoe taduek lam komplek masjid nyoe, beumeunoe kheueh taduek singoh lam syeuruga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe meunoe mi, jaroe aneuëk nyang saleh, dimeulakée bak Allah, dimohon bak Allah, malam lheueh seumayang tahajud aneuëk nyang saleh nyan. Malam keutika aneuëk saleh nyan lheueh seumayang tahajud, lheueh disalat Maghrib, dimeulakée bak Allah, dileueng jaroe u langét, dimohon bak Allah terhadap keumaslahatan, keuseulamatan geutanyoe keutika tawoe bak Allah. Mi meutuwah abu ulôn tuan nyang berbahagia, alhamdulillah, ulôn tuan mi na di hadapan droeneuh seulama 2 jeuem leubeh bacut mi. Mudah-mudahan na faedah, na manfaat, terutama kepada ulôn tuan nyang menyampaikan dan kepada geutanyoe ban bandum warga gampông Simpang Jaya nyoe. Amin ya rabbal alamin. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia, 2 jeuem leubeh lôn tuan di hadapan droeneuh mi. Kadang hana selera, kadang kureueng meukeunong deungon dakwah nyang ulôn tuan sampaikan. Karot cupa, hana mangat bahasa, hana mangat peurasaan, teupèh peurasaan mi meutuwah. Kadang peureulée peundakwah malam nyoe mi kon lagée nyang neuinginkan, kon lagée nyang neuharapkan. Jaroe 10 di ateueh ulée mi meutuwah, ulôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mi? Ka neupeumeu'ah abu? Alhamdulillah, meunyoe ka neupeumeu'ah, hana meusangkot paut geutanyoe donya wal akhirah. Mi meutuwah, abu ulôn tuan nyang berbahagia, lôn tuan yakin mi, lam kawan nyoe mi na ureuëng nyang geukabulkan doa lé Allah mi. Neumeudoa keu lôn mi. Lagée nyoe ka troh lôn tuan lôn langkah bak teumpat mulia nyoe. Lôn sambong taloe silaturahmi ngon ureuëng gampông Simpang Jaya nyoe. Neumeudoa keu lôn mi. Beutroh lôn tuan woe bak sot deungon seulamat tanpa gangguan bak jalan mi meutuwah. Akhir kata, tameulakée bak Allah, sama-sama tamohon bak Allah, bandum geutanyoe nyang na sinoe mi beugeupiléh lé Allah sebagai salah sidroe daripada, yaitu penghuni syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Umi abu yang berbahagia, sira tadong sama-sama mi meutuwah, sira tabaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sama-sama mi. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Oh nyoe mantong mi, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.